Hiinas on 10 pühapäeva viis taoistlikku, neli budistlikku ja kollane mägi. Ja sellised pühad mäed on hiinlaste jaoks tähtsad. Kõik hiinlased unistavad, et vähemalt kord elus mõne mäe tipus, sellise pühamäe tipus käia. Meie oleme igal oma reisil külastanud selliseid pühasid mägesid ja ka täna oleme. Me oleme Hoassanil, see on Lillemägi, see on üks taoistlikest mägedest, esindab viiest elementist metallielementi. Ja miks Lillemägi selleks, et ega ta välja näebki, nagu et inimese käsi või lille õis, eks ole, nagu inimese käsi sõrmed üles poole, kus on viis tippu. Ja viis tippu, seal on, siin on olemas lõunatipp, idatipp, läänetipp, põhjatipp. Mina olen kesktipul, mis jääb kõigi nende vahele. Kirjade järgi siis see pidi tagama, kuna ta on kaitstud kõigist külgedest tõelise harmoonia ja tasakaalu. Ja tunne on küll selline, et ilm on fantastiline, vaatad suurepäraselt, oleme kuskil 2 kilomeetri peal, veidi üle 2000 meetri merepinnast. Ja mida veel inimesel vaja, kui sellist rahu, et ümberringi on hiinlased aimatamas, valgeid inimesi näeb vahe peale hiinlaste. Meie grupp nägime ka, oli üks Soome grupp, aga eelkõige on tegemist ikkagi enda Hiina siseturistidega, kes kuigi täna on tööpäev, vaatamata sellele mägi täis, tuleb tulla hommikul varakult, et üldse löögile pääseda. Aga siin võib veeta pika päeva, võtta piknikukorv kaasa või siis siin on üleval ka kohvikud ja restoranid ja siis jalutada matkata, nautida päeva, vaadata enda sisse. Võib-olla kohtudega jumalatega, oleme ju 2 kilomeetri peal jumalatele lähemal, et mine tea, sosistavad midagi kõrva ja mida me siis teada saame, eks siis jagame seda pärast teistega.